Hello everyone, once again welcome back to my channel. I hope all are doing good. Aro Sangtam manu khan kiman jon sai ase, akanya momo salam chomichire. Aji tu mohan Sangtam community khan la festival ase. Dangor ekta festival ase. Etu la naam te para aji mukbang ani ase. Aji la mukbang tu sabi gahori meat ase. Tinta piece etu try kuri sabo de. Aro etu mushroom ase, lal hola na mushroom ase, lemon, aro etu squash, aro etu onion, aro etu pani ase. Chalo, khabole short break lobo de. Chalo, suru kuribo. Bishi jhal hobo de. First bite. Sangtam manu enika khai de. Charta piece dhalise toh king chilli na. Etu karne bishi jhala ase. Jhul olop lobo. So guys, aji toh mani khabo. Bishi try kurise, hoile bi para nai guys. Biya nabhabi. Next video te aro etu para bishi try, khabole try kuribo de. Aji toh over spicy ase. Etu karne khabo napare. Bishi jhala para na khabo napare. Etu karne aji toh yate para end kuri dibo. Kiman jon para last saise, thank you so much. Hodai support kura nishina support kuri thakibi. Aro next video te log kuribo de. Bye bye.